Hello guys, welcome back to my channel Bian Official ya. Di depan kita ini ada mobil Isuzu ya. Dia diesel 4x2. Oke. Mobil apa? Yang jelasnya kita ikuti aja. Oke, let's go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Kembali lagi sama channelnya Bian Official ya. Ini kita ada kesempatan buat sedikit nge-review ya. Ini Isuzu MU-X Premier. Kalau orang Indonesia kebanyakan bilang itu Isuzu Muk ya. Ini yang Premier ya. Ini cahaya lampunya udah bagus banget ya depannya. Ini 2018 ya, warna putih. Cakep, ini mobilnya gede juga sih. Ini tampangnya seperti ini bro. Itu velgnya begini. Hampir mirip sama Fortuner yang 2012an ya, 12-13 ya. Yang VNT biasanya begini. Ya ini untuk pertama itu kamera ya. Dia kamera itu 360 ya, ada depan, samping, belakang ya. Di samping itu dia di bawah spion, ntar kasih tunjuk ya. Ya ini untuk yang sebelah kirinya, dia posisinya di sini nih. Ya itu jelas ya. Jadi dia itu sebelah, bisa lihat sebelah kanan, sebelah kiri, belakang, depan gitu loh. Posisi-posisi mobil jaraknya itu jelas. Dan untuk belakangnya itu biasa ya bro, dia posisinya pasti di sini di atas plat nomor ya. Di bawah grill dia ngumpet begitu posisinya, itu jelas ya. Itu kalau mundur emang kebanyakan begitu ya bro. Dan untuk sebelah kanan ada di spion juga sebelah kanan ya. Ini ada plat Premier. Jelas ya bro. Untuk tampak belakangnya begini. Kalau mikir kamera, dia udah saingannya sama Alphard ya. Alphard terus CR-V turbo. Ya kalau nggak salah CR-V turbo, terus X-Trail yang 2015 ke atas. Dia udah 360. Bagus. Ntar dikasih unjuk kameranya ya, layarnya. Ini tampak belakangnya begini. Kalau harga ini, kalau secondnya 2018 bisa nyampe 380-an lah. Ini mobil udah laku sih bro. Ya ini Isuzu MU-X ya, Muk. Bagus banget. Kalau ngelihat lampu itu hampir mirip sama Innova Reborn. Dia di fender belakang ada, terus sama di pintu belakangnya ada, nyambung gitu loh. Tuh kan nyambung dia kanan kiri. Pintu belakang ada, di fender ada. Fine gloss. Ini ESG Premier. Bagus ya. Tuh lampu mundurnya ada yang di bawah ya. Oke, jelas, kita masuk ke dalam coba. Ya ini kita udah pegang kuncinya yang Isuzu MU-X. Dia modelnya begini. Ini untuk kunci, untuk buka. Ini bisa dilepas ya, cuman ada kayak kunciannya kecil. Kita mau coba kameranya aja ya. Di bawahnya juga kayak Fortuner Pajero yang sekarang, dia ada platnya, tulisannya. Ini kameranya tuh kelihatan. Depan, belakang, samping, kanan ya. Ini kita ngaktifin yang belakang itu. Yang depan, sorry.
Kalau tombolnya masih biasa ya bro, ya paham lah, ini mah gampang, nggak kayak mobil-mobil Eropa ya. Nah itu sampingnya bisa ini dimatiin, coba nyalain. Nah, ini yang ini depannya. Kalau belakangnya dia mundur ya, mesti mundur. Kalau posisi R mundur itu bisa kelihatan kalau yang belakangnya. Handle-nya ini masih normal ya, transmisi otomatisnya normal lah, gampang ini. Ini untuk tampak belakangnya begini. Yaitu pintu belakangnya buka sendiri, dia bisa dari depan juga, dari remote nggak bisa kayaknya. Dibuka manual juga bisa. Konsol boxnya seperti ini, kecil ya. Ya kayak Fortuner aja lah konsolnya. Kalau joknya masih lumayan ini, tergolong lumayan ya, kulitnya bagus ini. Warnanya krem ya. Kalau mobilnya hitam mungkin dia ngikut hitam. Ya ini posisi dibuka. Lihat dulu ini bawahnya ada. Coba, oh ini kosong, nggak ada apa-apa ya. Begini, bagasi kecil banget belakangnya. Dia 3 baris ya, 6 seat. Ini nggak tahu gantungan sama, oh ini charger bisa nih, buat charger bisa. Ini nggak tahu nih buat gantungin apa kali, gantungan orang kali ini. Kanan kiri ada nih. Coba kita tutup, ini manual bisa juga dari belakang ya, tekan aja di sininya. Mantap ya bro. Cukup ya. Oke, ini untuk nomor rangka sama nomor mesin ya, yang biasa gesek nomor. Ini kita liatin mesin, posisi mesinnya begini nih. Kondisinya ini 2018, masih mulus banget ini, masih bersih lah. Ini untuk nomor rangka ya, nomor mesin dulu, nomor mesin. Ini kalau dilihat, kalau mau gesek mesti ngolong ya bro, nggak bisa dari sini, ini terlalu jauh. Ini saya kasih tahu posisinya aja, ntar saya tandain ya. Ini kalau mau gesek dari bawah, yaitu yang saya tandain ya, nomor mesin di situ. Di bawah sini lah tandanya ya, pokoknya dari indikator ini apa namanya, oli itu di bawah sini nih, dia mesti dari bawah kalau mau gesek. Oke, jelas ya. Oke, untuk nomor rangka nggak beda jauh sama Panther ya. Kalau Isuzu ya, dia ada sisa sasis sebelah kanan, di bawah pintu depan ya, tapi di agak ngolong dikit sih, nggak apa-apa sih, gampang ini. Oke, cukup ya. Jangan lupa like and subscribe Bian Official, share video ke sosial media kalian. Oke, tonton terus, ikuti terus Bian Official, dan sampai jumpa. Bye bye.